Pa 30 October. Tiyambe pamenepo, mwina tisanaunikirepo mu budget imene ikubwera, kuona mmene ikuyendera budget yathu. Machoka ma miliyoni, kenaka mabiliyoni, tayamba kulowa matriliyoni. Apa tinali ndi, ukuona bwanji in terms of growth ya economy yathu, sustainability, komanso ndi zomwe tikufuna kuchita achieve ngati dziko ndi mabudget athu amene tikupangira? Chabwino, ndizoona kuti tsiku la lero kuli nkhani yayikulu imene Felix Mlusu, amene ali nduna ya zachuma, apereke ndondomeko yawo ya zachuma yamene dzikoli ligwiritse ntchito kuchokera pa 1 November kuzafika pa 30 30 June June. chaka chamawa. Pakatipa timayendera imene amati provisional budget pa Chingerezi, ka budget kongoti Kongogwirizira. Kangogwirizira, kamene iyo ikuyenera kutha pa October 30. 30. Ndizoona kuti budget yathu yakhala ikukwera chaka ndi chaka, zofuna zikuchuluka. Tinali pa 1.7 trillion mu budget imene yapita, imene inatha pa 30 June. 30 June wa chaka chino. Mukhozaona kuti muli zambiri zimene zopangisa. Zina mwa izo ndi imene zofuna zikuchuluka. Nanga si mu budget makhala zochitika zambiri, muli ndondomeko. Tiona akamanena ndondomeko yonse amlusuwa, muonamo kuti ayikamo ndondomeko ya mwina zitukuko zimene boma likufuna lipange chaka chino. Already mukatenga ngati mu State of the National Address imene anapanga President Lazarus Chakwera, ndingopereka chitsanzo, ananenamo kuti akufuna iwo atamanga ma TTC, ma Teachers Training College, ma college amene aziphunzitsira aphunzitsi, ngati ku Rumphi, ku Mchinji ndi ku Chikwawa. Ndiye kuti zimenezo zikuyenera zikhalemo muchani, mu budget. And ngati zimenezi mu budget inayo munalibe, zimapangitsa kuti ka budget kadza katani? Kakwere. Kasunthe. Komano sizokhazo, sizitukuko zokhazo. Nanga sikuno ndi ku Malawi, ndiye titsindike pano kuti zinaso zimene zikukweretsa budget zimakhala zinthu zoti mwina sizabwino kwenikweni ku nkhani ya zachuma. Monga chitsanzo ndi kukwera kwa zingongole zimene dziko lili nazo. Tikayang'ana budget imene ya imene yangotha, Yangothayi. Ehe, imene idzayo, munali ndithu ngongole. Ndi ngongole idza ili ngati kulikonse, mwina tingoti ngati katapira woti Imakhala ndi ukatenga, chiwongoladzanja. Imakhala ndi chiwongoladzanja chimene ukuyenera ukamabweza uzipereka, eti. Mukhozaona kuti ngati ulendo umene wapitawo, 243 billion mu 1.7 7 trillion ija. 243 billion, cholinga chake chinali choti tizipereka ka interest kangongole kamene tinabwereka. Ulendo uno sitingalephere. Tikunena pano kuti kufikira tsiku la lero, makamaka mmene timamaliza Juni, chifukwa tikati lero mwina situdziwa chimene chachitika pakatipo, koma mmene timafika ndikuti kumalawi kuno kuli 4.1 billion ya zingongole zimene zikufunika ndithu kuti zimenezo zabwerekedwa, kubwerekedwa kwake muno, eti. Ngongole zathu zonse kakhangati panopa. So muyembekeze kuti zimenezo akuyeneranso ayikemo. Ndiye mwachidule pali zambiri ndi zina zimene ngati atosiyanasiyana analonjeza, tax band ikwere, ndalama imene sangatidule msonkho ifika pa 100 kuchoka pa 50,000. Nanga tikanena iyapo 45,000. Nanga tikanena zina zambiri ngati zotsipa zolimira kumundazi. Chabwino, zikuoneka kuti anzathu kulilongwe alowa kuti ayambe kupanga present budget imeneyi. Ndiye samwina titha kupeza mpata kuti tizabwere tiyankhule bwinobwino atachita present budget imeneyi anduna. Pano tiwolokere kulilongwe ku Parliament kuti tiyambeko kuona kumene kuti zikukhala bwanji. There's so much background noise on my right, please. Can I have order? And development accounts for the 2020. 2021 budget of the Malawi government be referred to the committee of the whole House to be considered vote by vote and thereafter be adopted. Madam Speaker, this is my first substantive budget statement since I was appointed as Minister of Finance by His Excellency, the State President, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Let me therefore take this opportunity to thank His Excellency, the President, for the singular honor of entrusting me with this noble duty of managing the fiscal affairs of this great nation. Madam Speaker, this is an honor that I do not take for granted. Madam Speaker, in accordance with Section 21, subsection 3 of the Public Finance Management Act of 2003, as Minister of Finance, I am duty bound to lay before the National Assembly a statement of the estimated receipts, grants, and all other revenue, as well as government's proposal on how the available resources will be utilized in a fiscal year, which in this case is the year 2020-2021 fiscal year. However, before I do so, Madam Speaker, let me express my sincere gratitude to all government officials for working tirelessly in supporting me in the formulation of this budget. I would also like to extend my appreciation to all those individuals and institutions, including committees of this august House, that contributed to the realization of this budget. Madam Speaker, this is a budget for all Malawians. I therefore wish to urge the august House to support the budget by constructively debating and contributing to the proposals that I and my team in the Ministry of Finance and with inputs from other relevant stakeholders have put together. At the onset, however, let me inform the august House that this budget supersedes the 2020-2021 fiscal budget, which was presented by the previous administration. Madam Speaker, I also wish to invite honorable members to note that allocations in this budget are in line with priorities outlined in the National Development Blueprint, the third Malawi Growth and Development Strategy. However, it is important to appreciate that this budget has been formulated amid this COVID-19 pandemic, which has negatively impacted